Meunyoe bak lagu taeusi geutu tuha dan muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Al-wasfu yushghiluhu. Al-mu'minu yushghiluhu sana'u 'ala Allah. An ayyakuna li nafsi syakiran. Wa tushghiluhu huququllahi an ayyakuna li hududihi dzakiran. Al-mu'minu yushghiluhu sana'u 'ala Allahi ta'ala an ayyakuna li nafsihi syakiran. Wa tushghiluhu huququllahi an ayyakuna li hududihi dzakiran. Kalau demikian, geutanyoe sebagai manusia nyang ka jeuet keu ureuëng mukmin, kiban tasikapi, andai lheueh meuceukat kalimat nyang na likot. Lalu kemudian cara tasikapi lagée nyan, kemudian bila golom ék tamé, harôh tausahakan beu ék tamé. Walaupun tingkat taikuti untuk taba dengan adalah kon sekali jalan, tetapi dengan tabiasakan bacut-bacut mungkin ék tamé. Ureuëng mukmin nyang maksud nyang ka beutôi-beutôi ka jeuet keu ureuëng mukmin nyang hakiki ta, yaitu yushghiluhu sana'u 'ala Allahi ta'ala an ayyakuna li nafsihi syakiran. Seulalu sifeuet ureuëng mukmin itu jeuet geugadôh bimbang jih, lalée jih ngon pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adakala pujoe bil qauli, adakala pujoe bil hali, adakala pujoe bil fi'li, Teungku. Yang penting setiap kegiatan itu adalah merupakan geutanyoe tapujoe Allah, Teungku. Bentuk tapujoe Allah Ta'ala adakala dengan perbuatan, adakala dengan perkataan, adakala dengan memang sikap. Pakriban geutanyoe meuteumeugadôh ngon atra nyan, an ayyakuna, peujiôh droe daripada bahwa bék tapike keu droe teuh syakiran. Bék gadôh terima kasih keu droe, Teungku. Alhamdulillah, dengan sunggoh lôn jak ka trok. Alhamdulillah, dengan sunggoh lôn mita ka meuteumé. Alhamdulillah, dengan sunggoh beulajar ka jeuet. Jadi, geutanyoe teusyukur keu droe teuh ka jeuet karena sunggoh beulajar. Muphom sunggoh beulajar tu? Artinya, cara geutanyoe droe teukira. Karena sunggoh, karena bibit, karena nekat. Padahai kon karena memang geutanyoe sunggoh, geutanyoe gerak, geutanyoe neupeujeuet Tuhan lé. Abang ka neupeujeuet lé Allah Taala meunan, bék ngon teuterima kasih kepada kekuatan droe teuh. Pakri cit teuterima kasih lé geutanyoe dan syukur geutanyoe kepada neubri kekuatan lé Allah Taala. Alhamdulillah. Neubantu lé Tuhan sehingga ngon bantuan Tuhan ka jeuet. Alhamdulillah. Dengan kira-kira bantuan Tuhan ka ék lôn jak. Alhamdulillah, dengan bantuan Allah Taala ka na harta. Jadi, nyang tapuji adalah bukan geutanyoe. Pakon kon droe nyang tapujoe keu droe teuh? Karena hasil nyan kon geutanyoe. Nyang peujeuet adalah Allah Taala, kemudian barang nyang dipeujeuet lé Allah Taala kon nyang peujeuet geutanyoe. Apabila nyang peujeuet barang nyan Allah Taala kon nyang peujeuet geutanyoe, sama dengan lé geutanyoe harôh teuterima kasih kepada ureuëng peujeuet. Itu langkah awal. Cuma geutanyoe pakri, keu geutanyoe itu adalah teumpat deuh jeuet nyang ka geupeujeuet sagai. Bék sampai-sampai hana sapeue meuikat ngon manusia cit niko. Ha, neubi lé sidroe ureuëng umpama jih meuteumé iéleumé, karena neubi lé Allah Taala. Ngon peue meuteumé? Terima kasih. Deuh meuteumé ngon peue? Ngon tabeudôh éh carông lé yue? Atawa ngon tausaha? Dan tausaha nyan kiban tausaha niko. Na geupeurunoe lé ureuëng peurunoe teuh aleh sibaré awak nyan jeuet. Meunyoe meunan, nyang jok Allah Taala deuh jok ngon meulalui lidah gobnyan. Watée deuh jok meulalui lidah gobnyan, pujoe kepada Allah Taala niko. Neutem jok lé keu lôn nyoe Teungku. Baru urut nyang keudua adalah terima kasih kepada teumpat teuh deuh. Geukheun teuk syukur keu Allah nyang pertama muqaddam, nyang keudua syukrul linnas untuk urut nyang keudua. Artinya, pujoe Allah ilée karena nyan nyang menjadikan, dan juga terima kasih kepada manusia karena nyan teumpat deuh barang neupeujeuet lé Tuhan. Geukheun teuk hablim minallah, hablim minannas. Ngon Allah taterima kasih dan tasyukur karena Tuhan nyang bri, dan melalui manusia payah taterima kasih karena adalah deuh barang nyang neubri lé Tuhan meudaleh ngon ureuëng. Deuh puléh sakét meudaleh ngon dokto. Deuh puléh patah meudaleh ngon ureuëng urot. Deuh kira-kira jih meuteungoh ureueng dara hana jadeh karam teuh meudaleh ngon ureueng cok. Le that peue deuh ngon ureueng nyan, sama dengan jih nyang phon terima kasih kepada Allah, nyang keudua terima kasih keu ureueng peuteungoh lam ie. Meunyoe mubalek, hana dua peue, hana nikah, hana neupeugah lé agama lom, gohlom geukira gata ureueng syukur kepada Allah, meunyoe gohlom teusyukur keu manusia. Peue lom nyang bak gata teusyukur keu manusia, keu Allah Taala hana teusyukur beu, leubeh lom kon lagoe. Syukur adalah kepada manusia, hana syukur kepada ureueng nyang, keu ureueng peujeuet, keu ureueng bri hana deuh. Terima kasih, nyang terima kasih kheun keu ureueng mè, kon keu ureueng bi, keu ureueng jantan, deuh barang nyang geubri sagai nyan. Muphom deuh barang geubri nyan. Keu ureueng jantan raga uroe raya sagai terima kasih, keu bupati nyang geujok hana yum nyan. Itu ka raga droe jantan nyan. Jadi keu satpam sagai beda yum nyan. Pane di jih nyoe ureueng mè-mè barang yum mè lé gob. Ban dua peue keudeh nyang phon terima kasih dan keu ureueng jantan pih bèk lé geujok nyan hana peduli pih nyan. Nyan pih bèk nyan. Paling rayeuk hareuga keudeh mukadam leumai dua terima kasih kepada ureueng jantan. Tapi nyang bi Allah Taala kiban hak Allah tapeunuhi, nyang jantan bak geutanyoe neupeujeuet di Tuhan teumpat deuh barang nyang ka na taklok kudrah iradah bak mungken, terima kasih sesuai meunyoe nan terima kasih nyang tabi beda rayeuk nyan. Meunyoe nyang jok nyan Khalik, maka syukur sesuai dengan Khalik. Nyang teumpat deuh neubi lé Allah Taala melalui tangan makhluk ataupun dengan kata lain syariat, terima kasih sesuai dengan syariat. Bagai manusia nyan. Itip deungoe nyoe. Nyoe ka ada peusapat nyoe. Ka ada peusapat antara tauhid ngon tasawuf nyoe. Ya. Jadi kita keuneuk nyoe tasawuf nyan ban tauhid biak nyan nyoe. Meunyoe na geukheun teuk adalah putra nyang toh raseuki Tuhan bri nyoe. Hana teuingat manusia pakri jijok keu lé ureueng Tuhan bri pun dah nyang droe. Nyan pih hana lom jeuet nangko, karena Allah Taala teuneujok kepada geutanyoe, hana neujok langsong kepada geutanyoe, neupikat nyang peulaén. Demikian pula adalah bak ureueng tersebut nyang ka nampak, Allah Taala juga simpan bak ureueng nyang teuka nyan. Hana sapeue-sapeue kita keureuja, cuma tiba-tiba geubeudôh geujak jok lagèe nyan. Sikira ka neutiek lam até ureueng nyan lé Allah Taala ka beudôh geujak jok, hai jok geutanyoe nangko. Hana teuagai permohonan, hana sapeue, hana teulakèe, tiba-tiba ya jok péng meuasoe moto raya. Nyan neutiek lé Allah Taala lam até, ka jok moto nyan keu jih moto nyan. Sakira kon nyoe neutiek lé Allah Taala lam até jih, dum nan jai ureueng pakon rumoh nyang ka jok. Ha, maka non, dengan demikian, inilah yang penting keudeh teugisa dan keu ureueng jak jok nyang keudua nyoe teumpat deuh. Huköm, ya, kon meuikat lagèe tapeugah-peugah ka likot. Huköm kon meuikat ngon ureueng peujeuet. Hana meuikat huköm ngon peujeuet. Nyang meuikat huköm adalah bak toh deuh jeuet. Bak teumpat deuh jeuet keuh meuikat huköm nangko. Karena deuh jeuet ceumeucue bak jaroe geutanyoe, geutanyoe salah. Karena deuh jeuet seumayang dan taat bak jaroe ureueng, ureueng geubri pahala. Karena deuh meuteumon hareuta bak ureueng, ateueh ureueng keunong teukeut. Karena meudaleh ngon ureueng keunong timbak, geutanyoe soe timbak, kah timbak, kah keunong drap. Meunan makna, "Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama," nyan makna nyan. Makna, "Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama." Bèk tapike meunyoe ka maté tatimbak gob pakri, nyan urusan Tuhan, bèk neucok bila até lom. Karena apa kon? Karena jaroe peudeueng nyang deuh bak jaroe geutanyoe keumain nyan. Maka huköm jih keunong ateueh bak geutanyoe.